Бүләктәрдән кесеһе юк диләр. Була уның бары олыһы. Олы бүләк менән тәбрикләйбез. Кушып шунда йөрәк йылыһын дип, бүгенге ихлас күңелдән тапшыруын башлайбыз. Һаумыһығыҙ, хөрмәтле тамашасыларыбыҙ. Барлык ижади төркем исеменән һеҙҙе мин Гүзәл Батыраева сәләмләйем. Хөрмәтле ихлас күңелдән тапшырыуы редакцияһы. Һеҙҙең ярҙам менән Краснокама районының Ҡуян ауылында ғүмер итеүсе ҡәҙерле кешебеҙ, тормош иптәшем, атайыбыҙ, ҡайныбыҙ Фәғит Хәмзә улы Авзаловты 65 йәшлек күркәм ғүмер байрамы менән тәбрикләп, күңел түрендәге иң йылы хистәребеҙҙе юллағыбыҙ килә башланып китә был хат юлдары. Фәғит Хәмзә улы Дүртөйлө районының Йосоп ауылында ғүмер итеүсе ишле ғаиләлә донъяға ауаз һала. Бала сағынан атаһы менән Ағиҙел буйына йөрөргә ярата. Тәбиғәткә һөйөү бүгенге көнгә тиклем һаҡланған. Ул бар буш ваҡытын урманда һәм яр буйында үткәрергә ярата. Фәғит Хәмзә улы хаҡлы ялға сыҡҡансы ҙур нефть компанияларының береһендә водитель булып эшләне. 1986 йылда ул беренселәрҙән булып Чернобыльдағы атом электр станцияһында булған шартлау эҙемтәләрен бөтөрөү өсөн юллана. Уның ҡайтҡас атайым эшләгән компанияға юллама буйынса эшкә килеүсе Резида Фәнәүи ҡыҙын осратып, дуҫлашып китәләр. Бер аҙҙан йәштәр өйләнешеп, матур донъя ҡороп ебәрәләр. Беҙгә ике ҡыҙҙары Зилә һәм Зинирға ғүмер бүләк итеп, лайыҡлы тәрбиә белем биреп, оло тормош юлына сығарҙылар. Хәҙер инде һәр кемебеҙҙең үҙ донъяһы, үҙ юлы. Мин өлкән ҡыҙҙары Зилә, тормош иптәшем Айрат менән Өфө ҡалаһында төпләндек. Анель, Амаль исемле ике ҡыҙ тәрбиәләйбеҙ. Һеңлем Зиниры кейәүбеҙ Ришат менән Екатеринбургта йәшәй. Улар да ике ҡыҙ балаға ғүмер бүләк итте. Дарина менән Раданы үҫтерәләр. Атайыбыҙ хәҙер бәхетле олатай, йәнсәрҙәре өсөн өҙөлөп тора. Ҡәҙерле кешебеҙ әле Хазино шифаханаһының именлек хеҙмәтендә эшләй. Хеҙмәттәштәре үҙен яратып, хөрмәт итеп торалар. Атайыбыҙ һәр кем менән дә уртаҡ тел таба. Бергә үткәрелгән табындарҙың йөҙөк ҡашы ул. Ҡәҙерле кешебеҙ ярҙамсыл, оло йөрәкле, мәрхәмәтле. Береһенең дә үтенесен кире ҡаҡмай. Шуға күрә лә ауылдаштары ла үҙен хөрмәт итә. Әле әсәйебеҙ менән Ҡуян ауылында гөрләтеп донъя көтәләр. Баҡса үҫтереп, мул уңыш алалар. Ҡош-ҡорт аҫрайҙар. Тәбиғәт ҡосағында ял итергә лә яраталар. Ошо матур юбилей менән ихлас ҡотлайбыҙ атайыбыҙҙы. Ҡәҙерлебеҙ, һин беҙҙең өсөн ғүмеребеҙ буйы терәк була белдең. Һинең кәңәштәрең әле булһа беҙгә ныҡ ярҙам итә. Һиңә таҙалыҡ, һаулыҡ, тыныс-ҡартлыҡ, донъя ҡаршылыҡтарына бирешмәйенсә, беҙгә, балаларыңа, туғандарыңа кәрәк булып, оҙон-оҙаҡ йәшәүеңде генә теләйбеҙ. Киләсәгең тик шатлыҡ, ҡыуаныстарға, бәхеттәргә тулы булһын. Йән тыныслығы юғалмаһын, күңел гөрлөгөң, эшкә дәртең бер ҡасан да һүнмәһен, күрелмәһен. Донъяла барлыҡ матур, изге эштәрең үҙеңә меңләтә әйләнеп ҡайтһын. Тормошобоҙҙың йәме булып, ҡәҙер хөрмәткә төрөнөп, бәхетле, һау, сәләмәт тормошта ғүмер кисер. Хөрмәтле юбиляр, туғандарығыҙҙың ихлас теләктәре был һүҙҙәр менән генә тамамланмай. Улар һеҙгә донъялағы иң ябай һәм шул уҡ ваҡытта иң ҡиммәтле һүҙҙәр әйтәләр. Атай, беҙ һине яратабыҙ һәм хөрмәт итәбеҙ, тиҙәр улар. Ғүмерҙе бит йылдар билдәләмәй, йәшәү дәрте булһын күңелдә. Беҙ теләгән шатлыҡ, бәхет, атай, юлдаш булһын һиңә ҡартлыҡта, тип, йөрәк түрендә ятҡан иң изге теләктәрен тормош иптәшегеҙ Резида, ҡыҙҙарығыҙ Зилә, Зинира, кәүҙәрегеҙ Айрат, Ришат, йәнсәрҙәрегеҙ Дарина, Анель, Амаль һәм Рады юллай. Хөрмәтле Фәғит Хәмзә улы, киләсәктә барлыҡ эшләгән яҡшылыҡтарығыҙ һәм изгелектәрегеҙ сауап булып ҡайтһын. Һеҙгә бәхетле киләсәк насип булһын. Яҡын кешеләрегеҙҙең ҡәҙер хөрмәтенә генә төрөнөп, оҙон-оҙаҡ йәшәгеҙ әле. Зратика, с днем рождения. Желаю тебе много сил. Я люблю тебя, потому что ты такой разный у меня. Желаю много сил. Зратика, поздравляю тебя с днем рождения. Ты у нас самый классный. Мы тебя любим. Зратика, день рождения. Я тебя очень люблю. Я тебе подарю подарочек. Күңелле генә бергә генә. Биепләр ай.
Yaktı kıyaş jirgen urlar sibe Balınlarda çerçekte kurban Yıllar üten yırak bıktım dibe Dostlar kitemem belek yolgan Dip yüreğim bir de tuktamasın
Сәйбеденең бөтен нәфислеген килә бөгөн бүләк итәһе. Дөньядагы матур һүҙҙәрҙең дә иң йылыһын килә әйтәһе дип башланып китә сираттағы ҡотлау хаты. Ҡәҙерле әсәйебеҙ, ҡәйнәбеҙ Рәзилә Ғүмәр ҡыҙы Аҡҡолова 60 йәшлек матур ғүмер байрамын, юбилейын ҡаршылай. Һөйөклө кешебеҙ Миәкә районы Ҡәнбәк ауылында 1964 йылдың 6 августында күп балалы ишле татыу ғаиләлә донъяға килә. Бәләкәй генә сағынан шук, отҡор ҡыҙ булып үҫә. Гел бишле билдәләренә генә уҡый. Йыр бейеүгә оҫта була. 1979 йылда 8 йыллыҡ Ҡәнбәк мәктәбен тамамлай һәм Бәләбәй педагогия училищеһына уҡырға инә. Иң абруйлы һәм ауыр хеҙмәт талап иткән уҡытыусы һөнәрен һайлаған ул беҙҙең әсәйебеҙ. 40 йыл үҙ эшенә тоғро алып башланғыс класс балаларына белем өләште. Бик күп йылдар Стәрлебаш районының Айтуған мәктәбендә лә эшләй. Уҡыусыларын яратып, бар күңелен биреп хеҙмәт итте. Намыҫлы хеҙмәте Башҡортостан Республикаһының Мәғариф һәм фән министрлығының Мәғариф бүлеге тарафынан бихисап почет грамоталары, рәхмәт хаттары менән дә бүләкләнде. Хеҙмәт ветераны Башҡортостандың халыҡ мәғариф отличнигы тигән исеме лә бар. Тынғыһыҙ уҡытыусы бер ваҡытта ла мәктәп эше менән генә сикләнеп ҡалманы. Ауыл тормошонда ла ҡайнап йәшәне. Уҡыусылары әсәйемде байрам һайын килеп ҡотлап, осрашыуҙарға саҡырып торалар. 2 бала, ҡыҙы Эльвира һәм улы Рөстәмгә ғүмер бүләк итте ҡәҙерлебеҙ. Беҙ әсәйебеҙгә ғүмер бүләк иткәне, лайыҡлы тәрбиә һәм белем биргәне, үҙ аллы тормошҡа аяҡ баҫырға ярҙам иткәне өсөн рәхмәтлебеҙ. Һаман да беҙҙе сабый саҡтағылай хәстәрләп тора. Йән-йәнсәрҙәрендә тәрбиәләшә. Яҡыныбыҙ оло йөрәкле, ихлас күңелле, мәрхәмәтле туған йәнлегеше. Бер туған апай, һеңлеләре, ағайҙары өсөн йән атып тора. Ҡайғыны ла, шатлыҡты ла бүлешеп йәшәй. Әле Рәзилә Ғүмәр ҡыҙы приют ҡасабаһында көн итә, хаҡлы ялда. Спорт менән шөғөлләнә, баянда уйнай, бик матур йырлай, сәйәхәт итә. Миңә балаларымды тәрбиәләшергә лә ярҙам итә. Баҡсала йәшелсә, емеш өҫтәргә, тәмле итеп, бешерергә ярата дип хатын дауам итә юбилярҙың ҡыҙы Эльвира. Һәм йөрәк түренән сыҡҡан ҡотлау һүҙҙәренә лә күсә. Тыуған көнөң менән, әсәй. Һиңә тәү сираттан ныҡлы һаулыҡ, бөтә теләктәреңдең ҡабул булыуын, бәхетле оҙон ғүмер теләйбеҙ. Бәлә-ғазалар һине урап үтһен. Ваҡ-төйәк нәмәләр өсөн ҡайғырма, сәбәпһеҙ борсолма, үҙеңде һаҡла. Беҙ һине бик ныҡ яратабыҙ, ҡәҙерләйбеҙ һәм хөрмәт итәбеҙ. Һин беҙҙең иң яҡын һәм иң ҡәҙерле кешебеҙ. Беҙгә ғүмер биреүең, тәрбиәң өсөн рәхмәт. Һин иң яҡшыһы тип барлыҡ яҡындарығыҙ, туғандарығыҙ исеменән тәбрик хатын юллаусы ҡыҙығыҙ Эльвира, кейәүегеҙ Руслан, улығыҙ Рөстәм, киленегеҙ Лиана, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Вадим, Диана. Хөрмәтле Рәзилә Ғүмәр ҡыҙы, киләсәктә лә балаларығыҙҙың, йән-йәнсәрҙәрегеҙҙең игелеген күреп, татыулыҡта, именлектә гөрләтеп йәшәргә яҙһын. Алдағы юбилейҙарығыҙ тағы ла бик күп булһын. Хәҙер башҡарыласаҡ йырҙа фәҡәт һеҙҙең өсөн һайланған. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Йән белгәнсә йәшәйем, был тормошто тәмләп өсәм, мине күңелемә йыйып барам донъя йәмен. Йөрәк менән йәшәйем, бер нимәгә лә бирешмәйем, юлда шатлыҡтар, бәхеттәр өләшәм. Dünya
Һаумыһыгыда хөрмәтле ихлас күңелдән тапшыуы хезмәткәрләре. Һеҙгә ҙур үтенес менән мөрәжәғәт итәбеҙ. Йырлы моңлы тапшыуығыҙ аша беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ, әсәйебеҙ, өләсәйебеҙ Светлана Сәрвәр-ҡыҙы Мәсәлимовны 75 йәшлек күркәм байрамы менән тәбрик итергә теләйбеҙ дип башлана был хат юлдары. Беҙҙең ҡәҙерле кешебеҙ 1949 йылдың 3 августында Пермь өлкәһенең Соликамск ҡалаһында йәшәүсе хәрбиҙәр ғаиләһендә донъяға ауаз һала. Әсәйебеҙ ғаиләлә көтөп алынған берҙән-бер бала була. Светланаға 5 йәш тулғас, улар Өфөгә күсеп ҡайталар. Мәктәпте, һуңынан төҙөлөш техникумын тамамлағандан һуң күп йылдар Башкир граждан проекты институтында, һуңынан Роспроект институтында инженер-конструктор вазифаһында эшләй. Намыҫлы хеҙмәте бихисап маҡтау ҡағыҙҙары, почета грамоталар менән дә билдәләнгән. Ҡәҙерле кешебеҙ ҡайҙа ғына эшләмәһен, эшен еренә еткереп намыҫ менән башҡарҙы. Үҙен хеҙмәттәштәре лә хөрмәт итеп торҙо. Хеҙмәт ветераны тигән исеме лә бар. Тормош юлында беҙҙең буласаҡ атайыбыҙ Рәмилә Зәкәри улын Мәсәлимовты осратып кәүгә сыға. Күптән түгел ғаилә ғоруҙарына ла 55 йыл тулды. Ата-әсәйебеҙ беҙгә өс ҡыҙҙарына Эльза, Регина, Алинаға ғүмер бүләк итеп матур тәрбиә белем биреп оло тормош юлына сығарҙылар. Хәҙер инде һәр кемебеҙҙең үҙ донъяһы. Ҡәҙерле кешеләребеҙ, хәҙер йән-йәнсәрҙәре Эрик, Альберт, Максим, Валерия өсөн йән атып торған олатай өләсәй. Кеүҙәре Николай менән Артурға яҡшы ҡәйнә-ҡайны. Беҙ барыбыҙ да әсәйебеҙҙе бик ныҡ яратабыҙ. Ул изге күңелле, ҡунаҡсыл, мәрхәмәтле, оло йөрәкле кеше. Һөйөклө әсәйебеҙҙе юбилей менән ҡотлап, уға ныҡлы һаулыҡ, атайыбыҙ менән бергә оҙаҡ йылдар бәхетле йәшәүен теләйбеҙ дип хаттарын дауам итә Светлана Сәрвәр ҡыҙының балалары. Әсәй, күңелеңдән тыныслыҡ, тәнеңдән сихәт, тормошоңдан именлеге бер ваҡытта ла китмәһен. Балаларыңдың һәр шатлығын, һәр көйөнөсөн үҙенә һыйҙырған йөрәгең бер ҡасан да борсолоуҙары белмәһен. Береһенән береһе шәп ҡыҙҙарыңдың, кәүҙәреңдең, йән-йәнсәрҙәреңдең изгелектәрен күреп, тормош иптәшең, атайыбыҙҙың терәк таянысы, кәңәшсеһе, йортобоҙҙың яҡты нуры булып, донъя рәхәтлектәре кисереп, бәрәкәтле мул тормошта йәшә. Һин булғанға беҙ бәхетле, ошо бәхеттән яндырман, Хоҙай. Беҙ һине яратабыҙ. Ҙур рәхмәт барыһы өсөн дә. Байрамыңдың матур хәтирәһе күңелеңдә ҡалһын уйылып. Тәбрикләйбеҙ һине ысын күңелдән, барыбыҙ да бергә йылып. Маңлайҙағы һырҙар, үткән йылдар, борсолоуҙар эҙе аҡ сәсен. Балаларың һиңә рәхмәт әйтә, ҡотло булһын 75 йәшең. Әле тағын 100-гә еткәндә лә дәртле булһын йөрәк тибешең. Сәләмәтлек, тыныс ҡартлыҡ оҙатып барһын ғүмереңдең ҡалған өлөшөн тип, матур шиғыр юлдары аша изге теләктәрен юлай ҡыҙҙарығыҙ Эльза, Регина, Алина, кәүҙәрегеҙ Николай, Артур, йән-йәнсәрҙәрегеҙ Эрик, Альберт, Максим, Валерия. Хөрмәтле Светлана Сәрвәр-ҡыҙы, беҙҙә һеҙҙе матур ғүмер байрамығыҙ 75 йәшегеҙ менән тәбрикләйбеҙ. Балаларығыҙҙың, тормош иптәшегеҙҙең ҡәҙер хөрмәтенә генә төрөнөп, йөрәк йылыһын тойоп, оҙон-оҙаҡ бәхетле йәшәргә яҙһын һеҙгә. Музыкаль бүләк һеҙҙең өсөн рәхим итеп тыңлағыҙ. Күңелемдәге теләкләрне гөлләргә күреп киләм. Гөлгә күмеп бүген сине ҡәҙерлем минем диям. Туған көнөң менән ҡотлап шырлар язам бүләккә. Һине гүзәлем, гүзәлкәйем, матур бүген бигерәк тә. Бәхетле булып ҡайғы күрмә, сағышларға уралма. Туған көнөң яҡты булсын, баранды да юғалма. Бәхетле булып ҡайғы күрмә, сағышларға уралма. Туған көнөң яҡты булсын, баранды да юғалма. Ҡарама ағып суларға йәшең сызланып, Отырма туған көндә йәшләрең ышыланып,
Bütün jiller nazlap seni baş giysinler koyunlar Sayrar kuşlar koyun sayın zindayınla sayratlar Bəxtli bolup koydu kürme Sadışlarga uralma Tuğan günün yaklı bulasın Varandı da yoğalma Bəxtli bul koydu kürme Sadışlarga uralma Tuğan günün yaklı bulasın Varandı da yoğalma Barınızda kutlayın. Doğan günleriniz olsun, barınızda. Sen sağ olun. Ödüller kibik sarılanma, kışlar kibik oğarma Şeyler kebek yağımla bul, ödüdü bağlamazlarga Kilir bəxit, dik gütürüp, şatlıdığında küp olur Aziz enken bulak gitken, inzur bulak şul bulur Bəxtli bulup faydı kürme Sadışlarga uralma Tuğan günün yaktı bulasın Varandı da yoğalma Bəxtli bulup faydı kürme Sadışlarga uralma Tuğan günün yaktı bulasın Varandı da yoğalma Tuğan günün yaktı bulasın Varandı da yoğalma Varandı da yoğalma Hayırlı gün bizden yaratıp karagan ihlas көңілден тапшығы хезмәткәрләре. Һеҙҙең йырлы моңлы тапшыуығыҙ аша беҙҙең өсөн ҡәҙерле булғаны тормош иптәшемде. Атайыбыҙҙы, олатайыбыҙ, ағайыбыҙ, туғаныбыҙ Ришат Ринат улы Сиддиҡовты матур ғүмер байрамы 50 йәше менән тәбрик итеп, күңел түрендәге иң изге теләктәребеҙҙе юлларға теләйбеҙ дип башлана был хат юлдары. Ғәзиз кешебеҙ 1974 йылдың 27 июлендә Ҡырмыҫҡалы районы Шаймырат ауылындағы ишле ғаиләлә беренсеһе булып донъяға ағас һала. Үҙенең кесе Рауил Рәзиф туғандарын тәрбиәләшеп, уларға терәк таяныс булып үҫә. Мәктәпте тамамлағас, Яғыулыҡ энергетика колледжына уҡырға инә. Һөнәр үҙләштергәс, ватан алдында хәрби бурысын Северодвинск һәм Мәскәү ҡалаларында хәрби диңгеҙ флотында үтә. 1997 йылда Венера исемле һылыуығыҙ менән матур итеп ғаилә ҡорып ебәрәләр. Хәҙер инде 30 йылға яҡын бер-береһенә терәк таяныс булып, татыу донъя көтәләр. Мөхәббәт емештәре 2 балалары, мин ҡыҙҙары Дианаға һәм улдары Азаматҡа ғүмер бүләк итеп, лайыҡлы тәрбиә, белем биреп, оло тормош юлына сығардылар. Мин Ҡазан ғилми тикшеренеү университетын тамамланы. Азамат туғаным Яғыулыҡ энергетика колледжында уҡый. Ата-әсәйебеҙҙе уңыштарыбыҙ менән һөйөндөрөп торорға тырышабыҙ. Атайыбыҙ 1996 йылдан алып, әлеге көнгә тиклем Өфө нефть эшкәртеү заводында өлкән оператор вазифаһын башҡара. Үҙен хеҙмәттәштәре хөрмәт итеп, яратып торалар. Ҡәҙерлебеҙҙең бер генә минутта буш торғанын күрмәҫһең. Яратып баҡса эштәрендә башҡара. Ир-егеткә 70 төрлө һөнәрҙә ат дигән мәҡәл нәҡ уның тураһында. Һәр кемгә ҡулынан килгәнсә ярҙам итергә тырыша. Йортобоҙҙан бер ваҡытта ла кеше өҙөлмәй. Туғандарыбыҙ менән берҙәм булып, ҙур татыу ғаилә булып, бергә йыйылышып, шатлыҡтарыбыҙҙы уртаҡлашып, был донъяның ҡәҙерен белеп йәшәйбеҙ. Ошо матур ғүмер байрамында ҡәҙерлебеҙ Ришат Ринат улына йөрәк түрендәге иң изге теләктәребеҙҙе генә юллайбыҙ. Һөйөклө тормош иптәшем, атай, улым, кейәүебеҙ, һине ихлас күңелдән шатлыҡлы байрамың менән тәбрикләйбеҙ. Һин ер йөҙөндә иң ҡәҙерле кешебеҙ. Тормош һынауҙарын ғорур үтеп, бөгөн беҙгә ҙур терәк, яҡшы кәңәшсе, йортобоҙҙың терәге. Һиңә ер йөҙөндәге иң изге, иң матур теләктәребеҙҙе юллайбыҙ. Тормошобоҙға йәм өҫтәп, беҙҙе һөйөндөрөп,
Арымайынса, ныклы сәламәтлек менән яшәргә ятһын һиңә. Туган көнең менән котлап йыелган быз һинең яныңа. Без бәхетле, туган йортыбызда һин безне көтеп торганга. Һин булганда безнең тормыш матур, һин бит безгә олы бер терәк, матур яшә, бер үк исән һау бул. Һин бит безгә бик нык кәрәк. Киләсәктә язмыш пар канатыбыздан айырмаһын, озак елдар бәхет шатлыкта гомер итәргә ятһын. Туган көнең менән кадерлебез дип матур тәбрик хатын тамамлай, һезне яратып хөрмәт иткән. Һезнең менән горурланган тормыш иптәшегез Венера, балаларыгыз Диана Азамат, атаягыз Ринат Сәйит Нур улы, кайныгыз Ямил Ямгый улы һәм уның тормыш иптәше Зәйтүнә Зиннур кызы. Хөрмәтле Ришат Ринат улы, без дә һезне алтын юбилейгыз белән ихлас күңелдән котлайбыз. Якын кешеләрегезнең йөрәк йылыһын тоеп, кадер хөрмәтен күреп, бәхет шатлыкка төрнеп, озын-озак матур гомер итегез. Газизләрегез һезнең өчен йырда хайлаган, рәхим итеп тыңлагыз. Barta bilbet sirleşe aylığı tülüde Yürüre oynay tutundar dimir tülüde Aksarla kahık şak yar sidünde Sahay kahalar kemeler Aksarla kahık şak yar sidünde Sahay kahalar kemeler
тамашашы бар ма? Кулыгызны көтәргез әле менә. От души! Хатыныңызның кулларын тотыгыз әле, пожалуйста. Хотя бы концертта тотыгыз әле. Басыгыз әле. Яратасыз икән, якын итәсез икән, хөрмәт итәсез икән, басыгыз әле. Басыгыз, бас, уялмагыз, бас, идегез, бастык. Уялмагыз, карыйм әле. Без тиген Нурлаттан килгәч, Казан тамашасын карый әле, парлап йөрүче тамашачы бар микән? Әдегез. Кычаклагыз әле хатыннарыгызны, пожалуйста. Хотя бы концертта, син каршы кычаклагыз әле. Үбегез әле бер икешне. Үбегез хотя бы концертта. Мин сине яратам дип кычкыргыз әле. Бер икеш мин сине. Булды, утыргыз, булды. Үбешергә кушмадым бит, булды. Кычаклагыз дигәч, бөтенләй малай. Казып китте берәү. Күптән күргән җавап ахры минем кебек хатыным. Мин сине барыбер яратам. Бу сезнең идегез да? Нинди генә булсаң да йөрәгемнең ярасы кайшакын ярдыга тисәң дә Син. Мин сине барыбер яратам. Зарплата алып кайтмасаң да хатыным. Беләсезме? Мин бу җырны чын йөрәгемнән багышлыйсы килә. Бер-берсен бу дөньяда яратып, хөрмәтеп яшәгән парлы тамашачыга. Шул. Әйдәгез, йөрәк ясый гел менә шулай. Окей? Давай. 1, 2, 3. Мин сине барыбер яратам. Нинди генә булсаң да йөрәгемнең ярасын кайча кызлар салсаң да мин сине барыбер яратам. Ярату татлы газап эзләмә шиттән сөйлә синдән мине яра. Мин сине барыбер яратам. Ярату татлы газап эзләмә шиттән сөйлә синдән мине яра. Мин сине барыбер яратам. Кәр күзәнәгем белән әйтергә теләвем йөрәгем белән сизәм. Мин сине барыбер яратам. Ярату татлы газап эзләмә шиттән сөйлә. Бу җырны беләсезме? Мине яра. Бергәләп мин сине ярату татлы İzleme şiddet seyirle Sindət minə yara. İzleme şiddet seyirle Sindət minə yara. Gazel Reklam!
baribir yaratam. İndiğin ne bulsa da yüreğimden yarası. Koyşak kızlar salsa da minsine baribir yaratam. Yaratu tadını kalsa üzleme şiddetsi şiddetin beni yara. Minsine baribir yaratu tadını kalsa üzleme şiddetsi şiddetin beni yara. Üzleme şiddetsi şiddetin beni yara. Şiddetin beni kızım yarat beni yarat. Ben sizni просто люблю и все. Dinledim min seni inşayan buranğa. Sen minen koynama yılıştın uramda. Jillerge eğlenip iňime kagıldın. Sen diye bıntılıp jillerge sarıldın. Dinledim min seni inşayan yankırga. Dinledim koyaşka okşattım dağılga. Sağnudan çıgarda yoşkındı yüreğim. Min seni bäxetniň özüne diledim. Diledim min seni ince yankırga. Diledim koyaşka okşattım dağılga. Sağnudan çıgarda yoşkındı yüreğim. Min seni bäxetniň özüne diledim. Dinledim min seni yazlarımın nazına. Sabır et gitmesin kalale azgına. Şeylerinin jılısı köngülle kozgattı. İşleri sin bolup tibretip yıklattı. Dinledim min seni ince yankırga. Dinledim kıyaşka okşattım davulga. Sağnudan çıgarda yoşkundu yüreğim. Min seni bäxetniň özüne dinledim. Dinledim min seni ince yankırga. Dinledim kıyaşka okşattım davulga. Sağnudan çıgarda yoşkundu yüreğim. Min seni bäxetniň özüne dinledim. Özüne dinledim.
Әкірінігіне яшілігімдің Юмығағын өтіп барам Ақ үйділден кетіп барам Яшіліктен өтіп барам Әкірінігіне яшілігімдің Юмығағын өтіп барам Әкірінігіне яшілігімдің Юмығағын өтіп барам Hürmetli dostlar, sizin xatlar boyunca әзірләнгән музыкаль программа бада тамам. Қойған мақсаттарыгыз, тілектерегез буйымга ашһын. Тормышыгызда мөгъҗизәләр, көтелмәгән кызыклы очрашулар, танышулар күбрәк булһын дигән теләктә, сезнең белән хушлашабыз. Сау булыгыз.